Salama' sitammu mali' lan pa'nannungan Renungan Harian Toraya. Ambe' indo' sia siulu' sola nasang, dolo dio mai la umbasaki' kadanNa Puang Matua, maikomi sola nasang tamassambayang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, ma'kurre sumanga'kanni, belanna tontongkan misisolan lan mintu' katuoangki. Lan sangbongi lendu'na mangkamokan, o Puang, misisolan lan umpelayoanni tu batang kaleki. Namelambi' totemo ma'dinkan, o Puang, mipamalimbangun dio mai to inan mamma'ki, situang kale manaman kamatotoran ba'ru. Dolo dio mai, o Puang, la ungkarangkanni pengkarangangki lan te allo iate, la umbasakanni sia urrangikanni kadammi lan mai sura' madatummi. O Puang, passakkekan sola nasang, den upa' na iate kadammi ma'den kirangi na kipogau'i lan mintu' katuoangki. Pa'dei sala budangki, o Puang, mitarimakan ke massambayangkanni, ma'tete lan sanganNa Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Iatu kadanNa Puang Matua la kubasangki lan melambi' totemo, iamatu lan mai Efesus pasala 4 aya' 17 sae lako 24. KadanNa Puang Matua nakua, katuoan dolo dipasitende' katuoan ba'ru. Inde sia tu kadangku sia kukatottongi lan Puang, kumua, da'mo nasusi gau'na to kapere' tu gau'mi, unturu'i tu tangnga' tae' gai'na. Tu dipamalillinmo tangnga'na sia nasarakkimo kabagan lan kalena dio mai katuoan lu dio mai Puang Matua, belanna kamakarrasanna penaanna. Na belanna tae'mo siri'na naeloranmi tu kalena lako kapassulo bongian sia kabarakanna, anna pogau'i tu mintu' gau' maruttak. Apa tae' ia nasusi mipeladai to tu diona Kristus. Iake inang mirangimi sia naada'imokomi lan kasiturusanna tumbai tu kamanapparan lan Yesu, iamotu diona gau' dolomi, la mitibe tu pa'kalean masaimmi, tu sanggang napobua' kamoraian lu dio mai tangnga' sala. Anna diba'rui tu penaammi lan batu ba'tengmi. Ammi angkaran kedo ba'ru, tu dipadadi situru' pa'poraianNa Puang Matua lan kamaloloan sia kamaseroan tongan. Amin. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang lan Puang Yesu, lan mai pa'basanta nina Efesus pasala 4 aya' 17 sae lako 24, dipakondi' lan sangbuku kada nakua pa'kalean ba'ru atau manusia ba'ru. Ambe' indo' sia siulu' sola nasang, iake denni te mai apa ba'ru, tantu la'bi nakalo' penaanta umpakei na iatu malusanna. Ambe' indo' sia siulu' sola nasang, nalesang Paulus kumua iatu to mengkaola sia to mengkatoba' lan pa'panundu'na Penaa Masallo' umpokalea'gan pa'kalean ba'ru. Ma'ondonganna napamati'tin tongan Paulus kumua, inang tae'mo nama'din la umpokalepa sia la umpotamangkalepa a'gan dolo tu to unnakumo Kristus mendadi Puang sia Juru Salama'na. Tenmi to kumua, iatu to umpatonganmo Kristus inang torro senga'mo a'ganna, na iate mai to tang ma'patonganpa lako Kristus. Tae'mo tama'din tuo lan kamailuan diona a'gan lino, belanna tuo lanmo Kristus, dila'bakmo sia dipamaseromo ullendui kamaparrisan, kamatean, sia kamalimbangunanna Kristus. Iamoto, iatu to ma'patongan sipatu tuo lan pa'poraianNa Puang Matua. Lako kita to naluangmo kasipulungan kombongan sallo', tae'mo anna den la nenne' sikadamak tu penggauran lan kamalillinan, belanna iamo umpamalusai sule tu a'gan ba'ru mangkamo nakamaseangki' Puang. To lumingkamoki' lan arrang maindanNa Puang. Tangiamoki' to katurak-turak lumingka lan kamalillinan. Apa nenne' bangpa den pebali ke tilende'ki' dikua nalanpiki' lino, sia tolinopiki'. Inang den bang attunna anna den tilende', apa tae' anna la den mellendokan dio mai katilenderan iato kumua natolinoki' sia lanpiki' lino, sangadinna iatu la diangkaran iamotu sule ma'sossoran rengnge' dio oloNa Puang Matua. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, la takanandai tongan te katuoanta, kumua to dila'bak sia to dipamaseromiki' lan Kristus. Paralluki' tontong umpokale a'gan pa'kalean ba'ru ullendu'i kamengkaolan tongan sia tang ungkarera pengkatobaran. Penaa Masallo' iamo tontong la urrendenki' ullolangi te katuoan kumua anna den tontong batta' umpamanassai tu a'gan kadiba'ruanta lan Kristus, ullendu'i buangan kada sia penggauranta. Amin. Maikomi sola nasang tatole tukku ma'kurre sumanga'. O Ambe' Puang Matua lan suruga, ma'kurre sumanga'kanni o Puang lan melambi' totemo, kumua mangkamokan o Puang misisolan lan umbasai sia urrangi iatu jona kadammi. Passakke tu kadammi o Puang, dennoupa o Puang kima'din umpogau'i lan katuoangki. O Ambe' Puang Matua lan suruga, dolo dio mai la ungkarangkanni mintu' pengkarangangki lan te allo iate, marannukan sola nasang kumua mitontong ussisolangkan. Dennoupa Puang kima'din ullolanganni iate katuoangki, lanna to sanga mitontong la kipudi sia kipakala'bi'. Ambe' mamase lan suruga, pa'dei pagarri' sala budangki Puang, mitarimakan, kimassambayangkanni lan sanganNa Puang Yesu Puang pela'bak kasalangki. Amin.